Yan, tayo. May mga challenge dito. Manalo. Yan. I-complete mo lang siya. Manalo. Diba? May mga tasking dito. Yan guys, may mga tasking dyan. Yan, may mga tasking dyan. Yan. Yan. Back natin, no? So, ito naman, Glory Day Summit. Yan, mga Glory to Day Summit. Ayan. Yan, oh. So, maraming pwedeng gawin na kung ano yung maganda para sa'yo. Yan, marami dyan challenge. Yan. Diba? Back tayo, no? Ulitin natin, parang malabo yung kanina. Ulit natin yung ito ulit. Yan. Get Daily Treasure Box. Yan. Ayan po. Ayan. Yan. Marami dito. Pwedeng salihan. Ayan. I-click natin, no? Win Big Random. Ayan daw. Wig Bin. Random pick. Ayan. Yan. Mayroong daily task yan. So, pag na-complete mo yan, meron siyang So, diba, hindi ka na na-board. Magka-pera ka dyan. Ayan. Back natin. Marami. Yan. So, nakita na natin yan, no? Daily tasking. Siyempre, to complete, yan, no? To win 4 times PK value. Yan. Basahin nyo lang yan. Tapos, dito tayo sa Pot Millionaire. Yan. Daily. Rapol yan, Yan. Basahin niya lang po. Simple, pag na-receive mo yan, nagawa mo, pindutin mo lang yung receive. Yan. Basahin nyo lang yan. Ayan. Tapos, lipat natin ulit. Ayan. Anniversary. Event guide. Yan. Event guide. Yan. How to get reward guide. Yan ang guide. Yan. Basahin natin. Basahin natin. So, pindutin natin yan. Nalipat tayo. Ayan. So, naipakita na natin kanina, no? Yan. Ulitin nilang natin yan. Basahin lang natin to, guys. Maraming pwedeng gawin dito, no? Dito tayo sa yun. Yan, may mga rules, rewards, yan di ba? Kahit di ka yan mag-RC, so makakagawa ka dyan ng coins. Depende sa inyo. Yan. Anniversary celebration yan. Ayan, mag-upload ka lang ng picture mo. Gaya niyan. Upload ka. Siyempre gagawa ka ng sariling video. Yung second anniversary. Yan.
O, di ba? Second. Lucky curly bar. So, open natin yung isa kong ma-open. Yung Glory Summit. Yan, di ba? Ayan. Halo-halo na pala yan. Ayan. Yung pinakita ko kanina, ayan na yun. Ayan na. Ayan na yun. Ayan, guys. Ayan na yun. Second anniversary celebration. Ayan, guys. Ali na at manalo.